Livina yang kembaran expander. Untuk pemasangannya diperlukan plat untuk dudukan blekor. Jadi plat nanti disetting untuk biar bisa dipasang di lubang baut cover header. Nanti di atasnya baru diikatkan blekor. Karena tempatnya di belakang dan tidak ada pegangannya. Jadi ini perlu trik. Setiap mobil itu beda-beda. Tapi kalau untuk mobil Toyota, Daihatsu masih mudah. Nah ini yang Mitsubishi ini agak unik. Mesinnya sama persis dengan expander. Mereknya Livina tapi kolaborasi. Nanti dipasang di duaan. Nah itu 2 lubang itu. Nanti blekornya di atas itu diikat pakai klem, 2 klem. Jadi super kuat, super panas karena ini tercover juga. Semakin panas, blekor akan semakin luar biasa kinerjanya. Ini akan dipasang blekor yang ultimate, yang betul-betul jumbo ukuran. Terpasang geduannya, kena baut 2 ini itu dan satunya ya. Oke, nah nanti tinggal blekornya ditaruh di atas itu. Teman-teman bisa dilihat untuk dudukan expander harus diberikan logam ini plat, diikatkan di 2 baut pemegang penutup cover ya. Jadi 2, nanti blekor diikatkan di situ, cepetkan pakai klem di situ. Oke. Perlu juga sebagai adaptor ditambahkan selang yang 3/8 agar bisa nanti disambung dengan selang yang 5/16. Tapi di dalamnya diberi besi untuk penguatnya. Jadi nah, ini selangnya masuk situ, besinya, kemudian di situ baru diikat di bawah 1, di sini 1. Jadi memang kita mengakali karena ini nepelnya besar. Standar yang sekarang nepelnya besar. Dipasangkan klem di bagian bawah dan nanti yang di bagian atas. Jadi ada 2 klem agar tidak ada kebocoran kompresi sama sekali, karena ini mengandalkan sedotan naturally aspirated dari sedotan intake manifold. Maka blekor itu berada pada sirkuit tertutup sehingga aman dari kebocoran, karena ini kita mainnya gas dan selangnya juga termasuk selang yang bagus, aman bisa untuk bertahun-tahun, setara dengan selang original. Blekor sudah terpasang di bagian belakang pakai 2 klem. Jadi dari plat tadi yang di bawah dicantolkan 2 klem ini untuk memegang posisi horizontal, jadi aman, tidak akan jatuh, tidak akan ada getaran. Oke. Kemudian dilepas PCV-nya. Masih baru, jadi cukup lengket, masih sangat. Nah ini PCV. Kemudian kanisternya di bagian belakang ini, bagian bawah ini. Nah ini input, yang atas input.
Ini input. Input dari kanister. Nanti outputnya masuk ke intake itu, langsung ke throttle body. Nah, ini adalah selang dari belakang yang dari kanister. Nanti nepelnya ini sebagai output black core. Tadi tunjuk tuh. Nah, nepelnya sebagai output, sedangkan selangnya sebagai input. Nah, itu nepel itu adalah output untuk black core. Ya. Sedangkan selangnya, mana tadi selangnya? Nah, selangnya adalah sebagai input ke black core. Oke. Sekarang kita setting untuk menghubungkan yang ke bagian output black core. Jadi yang dari PCV, selang dari PCV masuk ke intake, dikasih T dulu, nanti dihubungkan dengan yang dari nepel masuk ke throttle body di sini, yang bekas ya, yang bekas selang tadi, selang ini. Ya. Nah, itu. Jadi 2 input 2 output, semua diklem kencang. Setelah itu nanti dihubungkan ke bagian black core di belakang sana. Akhirnya tuntas juga pemasangan black core ultimate pada all new Grand Livina yang bermesin expander. Jadi black core ultimate diletakkan di belakang, di bawahnya kasih plat untuk pemasangan ini, 2 klem ini. Kemudian inputnya berasal dari PCV sama selang dari kanister di belakang sini, dari kanister ini. Nah, harusnya masuk ke throttle body, tapi kita ambil dulu. Nah, kemudian ini masuk input, lalu output black core disaring dulu di OCT untuk mencegah agar tidak ada kotoran masuk ke mesin. Nah, sekarang dimasukkan ke tadi yang selang ini X ke sini, selang dari PCV, yang dari PCV dan dari yang tadinya throttle body. Jadi 2 input 2 output terpasang benar. Nah, sekarang kita akan lakukan tune up atau tuning black core. Oke. Untuk all new Grand Livina ini dimasukkan juga oli aditif yang hitam. Dikocok dulu sampai rata, kemudian dimasukkan ke lubang oli mesin. Ini cuma 100 mili, tapi fungsinya luar biasa, karena selain menambah licin pergerakan logam, juga bisa berfungsi sebagai heat conductor. Jadi menambah fungsi oli mesin jadi seperti radiator, karena bisa memindahkan panas dari kepala silinder secara cepat. Demikian sudah dimasukkan. Kita akan lakukan tune up. Lewat pos rem yang ada di situ. Kita bisa saksikan reaksi dari ujung knalpot, keluar semua asap-asapnya. Mesin sangat halus karena memang masih baru.
Nah, ini langsung berembun untuk intake-nya. Begitu kemasukan tuning blekor langsung semua dingin dan berembun keempat-empatnya. Nah, kita ingin membuktikan ini adalah selang input ini terasa panas, tapi selang outputnya dingin sekali. Jadi olahan blekor itu sesuatu yang luar biasa. Hal panas ditaruh di panas, dipanggang, tapi keluarnya dingin. Jadi kita tidak perlu khawatir akan adanya overheat atau yang lainnya, karena olahan blekor itu betul-betul amazing, di luar nalar logika orang biasa. Sudah selesai proses tune up, tinggal pengeringan dari Livina ini, all new Livina VL. Pertama suara ngelawan, resisten. Nah, ini keluar semua kotorannya. Setelah tidak ada perlawanan, kita lakukan pengegasan tapi langsung dilepas. Asapnya ternyata cukup banyak dan cukup berbau. Ini proses yang sangat kuat di Livina. Kotor tenan ya. Oh ya. Perbedaannya mengerikan sekali ini untuk tarikannya. Langsung ke 5.000. Udah cukup deh. Nah, untuk idle-nya terjadi penurunan hampir 600 ya, antara 750-an ya. Suara mesin jadi super halus, hanya terdengar suara injektor saja, suara mesinnya lenyap. Demikian sudah tuntas pemasangan dan tune up dari Livina 2019. Setelah selesai tune up, kemudian dibalikin lagi selang booster remnya ke tempatnya semula. Klem juga dibalikin agar tidak terjadi rem yang jadi keras. Demikian sudah selesai. Tinggal kita lakukan test drive nanti atau besok dengan Mas Oki.